Ruah lo piin Kawlram ihsi kan rak thlir tla cun van a deng ih um ih kan ruahmi ram ah Pathian in kan Laimi in cawisang ih a rak lo thlenpimi u le nau thawn kan tong aw thei ruangah cucu pahnihnak ah Pathian ka thangṭhat hrih. Ci ih, thil dang tampi kan sim lo ding, caan tla 9 lam a ti zo ih, thaizing tla um lai ruang kan peh vivo ding ih, a hleice in keimah ka hmin cu a thei phah cia tla nan um ding, Khar Thuan ka si ih, ka suahnak khua hi Falam peng Laitlang Khuangli a si. Cule, ka Pathian hnaṭuannak hi 1992 April thla ni 4 ih a lutmi ka si ih, tui kum 21nak a si ve thlang. Hi cucu Falam Baptist Association timi Laitlang ih ummi FBA ram sung minung ka si ih, tulai fangah, Falam mi pawl in kan ti pei cu, FBA, Baptist ih rak dinmi thawk a si vekin ka van sim ta ding ih, FBA, cun LBA ti vek pawl, cule kan Falam miphunpi huap in tiah calai ti ih an rak dinmi FCLS timi kha, Falam Baptist Pawlkom tiah hmin kan thleng ih cumi ah tulai fangah, Kawl dan cun Thuthuin Ruizi hmu ṭuan lai fang ka si. Le a tawi zawng ka run sim lala ding ih tuiṭum ka ratnak hi, hitawkah calai seminar kan tuah ding timi a sau deuh pang pei maw ka run sim thotho pei. Hmaisa ah rualpi dang pawl in hitawkah meeting kan tuah ding. Curuangah nan passport neih ciami pawl tla, a tet dan cem um bang si nan renew ding tiah in sim. Cule cumi thu kha passport renew ding Rangoon ka suk tikah hitawk ih CBA ih nan secretary pa Sia Tin Lal thawn kan bia aw ih Pathian zaangfahnak in rualpi pawl ih in sawm thei ngai si le, nan ram tla ka rak hmu leh men ding a bang tiah khan thunuam ah kan ruah aw. Ih cuti si le, a ti ih hitawk ih CBA program nan neih ciami calai ti vek seminar tete tla kan tuahmi tla ra tel dingin a ni tla dem aw ding kan tuah thei cu tiah i rak ti dah. Sinain cumi kan rualpi pawl meeting in sawmtu pawl kha an man sal lo, an remcang sal lo ih a ni kan remcang lo tiin cancel sal. Ih minung panga in sawm tummi kha kan zate in cancel. Mi cu hnuah ziangkhal le calai thu tete vek nan tuahmi kha tel a va cak um awm ve tiah khan Sia Tin Lal te pawl thawn kan rel. Cule a si le, ziangkhal si le kawhnak tete tla kan ngaihtuah khawm thei cu tiah khan thunuam vek kan rel vivo tikah hi cumi kha kawhnak kha in rak ngaihtuah tikah Sia Tin Lal kha kan dung ih nan rak hmu zo, tu pek ah an tlung. Sia Lo Hai Leng le Sia Maih Ceu kha kei in ṭuanvo ka la zo tikah ziangkhal le hitawk ih a ummi Indiana a ummi, Falam Christian Church of Indiana hi Reverend Ci Kap kha ṭuanvo kan pe hnik kei cu tiah in ti ih cucu Reverend Ci Kap hi Falam Church of Indiana ih, Baptist Church of Indiana ih kawhnak in tu hi ka rak theimi si. Cule rin lopi ka rak thlennak thu te kha, ka lo sim lala ding. Cucu, in kawhnak kha tuithla ni 26 in ni 29 tuah dingmi khel ding ti si. Ih ka ca sungah khan kei le cucu cumi in, visa process kha ka tuah. Cule kei khal cu cumi a ni um zo tikah ka sut bet nawn lo. A ni an ṭhawn timi kha ka thei nawn lo. Tikah man hlap zetin ni 26 khel dingin, cumi visa process kha ka tuah tikah rin lo ah khan, tulai ti cu Pathian ruangah a si pakhatnak ah, pahnihnak ah Pathian in kan cozah a thleng vivo ih zumtu pawl le thlacamnak a mak zia a thleng vivo tikah kan ram hi minung ngai ah mi ram in in ruat thlang. Cutikah American Embassy va luh ding khi in rak tuk. Cuihsin visa siauh si khal le zohman an pe cuca lo timi kan ruah lai ah kei tla cu ka li lawng in sut. Hi cuti vekin ol tukin visa in rak pek ngelcel tikah cule a ni kha ni 26 khel in ka ra zoh tikah, a ni ka rak khel fangfang tiah keimah cu ni 24 zan ka thleng. Cunan tu kha a ni nan rak ṭhawn tikah hi ni 10 lam ah a ra cang ding ih, hi tuihan caan ah hi Justin pa tla run sim vekin hi a ni te kha caan kan ngahnak tu sawn si. Pathian ih thil tinak kha phunphun si ko. Hi cucu keimah cu man hlap zetin ka ra ve ih, sinain hi tawkah nuam ngai ten caan ṭha kha Pathian in a dang ten in rak pekmi um tikah cucu Pathian ih khuakhan le minung kan khuakhan kha a dang awk zia kha hi tawkah Pathian in hmu ih ka lungawi ngaingai. Cuihsin a pahnihnak ah hi tawkah kan ra tikah leilung tlun a hla tuk ih ram hla tuk ah um ih kan lo ruahmi zote kan theihmi te an um kei maw kan ti na lakah Hitawk ih a rak um ciami pawl cu hi rualpi tete hi Sia Paul ti vek tla an rak um ih, cusin cu Sia Simpa le ti vek pawl, Sia Mah ti vek pawl hna cu veng khat ih rak um rero ti vek hlir kan si ih, cusin hitawk ah kan zoh si le, u le nau theih ciami tete ti vek tete kha ka ruah leng in tampi nan rak um vek. Hinah mun a um, hinah mun a um ti ding kha a rak um cingcing ih cucu, ziang ka ti ding. Hla tuk ih kan ruahmi le cun ramdang hla zet ih kan ruahmi lakah khualam tlung vek tla ka ruat aw riangri, Falam thleng vek tla ka ruat aw riangri, Tahan ih rualpi thawi ti kan ton aw vek ah ka ruat ih, hitawk ka thlen vete cun Lai khua thleng ah ka ruat aw sawn. Hi hla vang kan rak theih tikah cun America timi cu leilung khalah a lian bik, cusin security lam khalah an cak bik kan ti cun, leilung tlun ah American tamara an hril ding tikah leilung tlun pumpi tamara a hril ding tuk ih a rak hminthangmi hla vang a si kan theih mi kha a rak tam sawn. Hitawk ka ra thlen tikah cun Lai khua ah kanmah sungrual, kanmah unau rual kan um khawm vek ah a cang ih cucu ka thinlung a lamdang zet. Hi hitawk ah kan theihmi cu hitawk ah kanmah te kan ra um nain aw, American ram ih Pathian ih a rak lo retmi kha ram lian ram ah duhtawk in khua ra sa thei dingin, Pathian a thluasuah a lo peknak khua te ah kan ra um timi cu, kan ra thleng timi cu lungawi za ngaingai si timi hi, ka run ruat ih, sung le khat rual hlir, u le nau rual hlir kan ra tong aw ciamco tikah, Pathian in nun man ka nei nasa, Pathian in nun man i pekmi sunglawi nasa ti hi hitawk ka ra thlen in ka thei sinsin. Ih cun cu lawng si lo, a hla zet ih kan ruahmi Pathian in ruah lo pi in, Pathian in kan cozah pi a hmang vivo tikah minung ngai in ruat ih a hlan ah cun, hmun dang ih tlawng ka rak kai lai tla, nang khui sin a ra in ti, Thai pawl tla cun Phama in ti, nang Phama maw ti cun mifir ah maw ziang a si maw in ruat, kan hnen a si, an i biak ding hi an tlan. Ṭha tein in bia duh nawn lo. Kan rualpi Mirang pawl thawn kan feh ih ti kan vak, annih cu ti an zoh. Kanmah kha, Asian Mirang phun ah khan in ruat ih Mirang ṭong in bia lo. Cule in vun sut, in vun sut ih Bama kan vun ti cun, ai, an ti. Kan ti vekin in ṭihmi lak ihsin tu cu, American pawl hman in minung ngai in ruat thlang timi hi, kanmah pumpak rori kan tong tikah cucu Pathian ih Laimi pawl thluasuah in pek zia le cun Pathian ih kan rammi thluasuah in pek dan hitawk ah a tak ih ra hmu dingin Pathian in lam i rak hruai ih cucu keimah hrangah Pathian ih lam i hruai zia tetti khan ding tampi ka nei timi hi tawkin nu le pa, u le nau nan hnen khalah run sim bet ka duh. Cule cucu, kan thunuam vek le lungawi thu kan sim a si le hitawk, leilung tlun ih vei ram thupi bik ram hmu ve ti cu sim cawk lo ka nei si rih ding ih cumi pawl cu kan sim lo ding ih, nauhak lungawi tuk vek tla kan, nauhak lungawi vek lungawi tla kan thiam lo ding, si lo lo pi tla kan sim pang ding ih kan lungawinak bik cu Pathian ih thluasuah in pekmi Laimi kan unau pawl hinah nan um timi nan tonak le tiin nan rawl einak le cun, paisa te nan hawlnak te, cuihsin nan ihnak, nan inn le nan lo te kan lo hmuhmi kha ih Pathian ih thluasuah in pekmi ah lunghmui bik le kan lungawinak bik si ti kha, tawkah run sim ta ka duh. Tucun, an in tla nan ning le lam ding tucun duh tawk in kan sukso thlang tikah, nan pastor pawl hman thu lo sim thiam lo tla mikhual hlir tla hi an ra pawt ciamco lala pang ding ih cucu khatlam ah nan, hiti kan ra thlen tla hi, khatlam ah kan lungawi zet, nanmah ruangah kan sunglawi. Hi hmailam khalah hiti vekin nanmah ruangah sunlawinak co cawk kha kan si ih, cumi par khalah nan hnenah lungawi thu ka run lo sim duhmi ne ti kha sisehla. Cule tuihan ah Pathian thu ah kan lut cih pei si. Thuṭhentu bung 6 sung ta kha kan rel ding. Tuizan cu sermon dan kha phunphun um ti ṭheu ih, ziangkhal le, thutlangpi nei loin hitawk hi Thuṭhentu 6 ihsin, 6, 7, 8 tiang ih, Pathian ih Gideon lam a hruainak thu par ihsin hitawk ah, hitawk ih a passage a Bible cacang a hlum pumpi ih Pathian ih thu in sim duhmi tete kha keimah ih Pathian hna ka ṭuan sung ih thazaang ka rak ngahnak kha hitawk ihsin run lo hrawm ka tummi si. Pakhatnak ah bung 6nak ihsin kan thawk ding ih hitawk ah, a cang a siarnak cacang 15nak tawite lawng ka run siar ding. 14 ihsin ka run siar pei. 14 ihsin ka run siar ding ih, Thuṭhentu bung 6nak kan siar ding ih, a cang 14nak ihsin 16 tiang ka run siar pei. Cutikah Bawipa in, "Feh awla na cahnak hmuahhmuah hmang awla Israel mi pawl cu Midian mi kut sung ihsin luatter aw. Keimah in ka lo fial a si," tiah thu a pek. Cule Gideon in, "Sikhalsehla Bawipa, ziangtinso Israel cu ka luatter thei ding? Manasseh hrin lakah ka sungkhat pawl cu a ṭawnṭai bik an si ih ka sungkhat lakah kei hi farah nauta bik ka si," tiah a ti. Asinain Bawipa in, "Keimah in ka lo umpi ruangah na tuah thei ding. Midian mi pawl cu minung pakhat neh tlukin ol zetin na neh thluh ding," a ti. Thlacam ta ding. In duhdawtu Bawipa kan Pathian, tuih caan ah na thunung na fapa in ka run siar sal. Kan ti thei tawkin nangmah ih lam in hruainak lamtluan ih thazaang kan ngahmi kan rel sal ding. Sullam run neiter awla hmuar run neiter sal aw. Jesuh hmin thla kan cam, Pa Pathian. Amen. Amen. Ziangkhale Pastor kan ṭuannak a kum in kum 20 lai rak si ve thlang tikah Pathian ruangah mi hmaiah pulpit ah kan ding phahphah tikah thunet nawi sim ding khi a bo lo ve ih, cutikah hi caan sau nawn tu hi vek kan ton awk caan tla cu a mal tikah hman pang hi a phan um ngaingai tu hmanah tu hi ṭukṭuk ka run simmi hmanah hi tam tuk a feh zo. Cu si, hitawkah ka u a um ih, hitawk Falam Baptist Church sawntu ih a khawmmi U Sawn le tiang kha. Cun a phan bikmi cu ziang si ti le, kha ka nau, sau tuk tla na sim pang kei, mi an bang hau ka tiah warning i rak pek zo. Cu si, kan nu in i ti ṭheumi cu, "Nang hi tawi tein sim hi na thiam lo, sau tuk in na sim pang ṭheu ih, thusim lei na thiam hnai si lo," ti i kawk ṭheu. Cuti le khawm kha si ding ih, ziangkhale kan ton awk sun si ve ih, nan taw ṭha tein nan rak rem cia pei. Cule hitawkah Gideon le Pathian an biak awknak ihsin kan thawk ding ih, Gideon ih, Pathian in Gideon a hman ngaingai tikah himi sung ih tampi, himi cacang pumpi sungah kan zir dingmi tampi um ih, a phunphun zir ding ummi lakah keimah ih thazaang ka ngahnak te kha tuih ah ka run lo hlawm ding. Cule pakhatnak ah Pathian in Gideon kha run ko ih, cang 12nak in kan thawk asile, "Nangmah cu mi ralṭha na si," tiah pakhatnak ah a ti. Cucu hiti a hmuhnak ah, hiti kan zohnak ah, hihi pacang ṭha a si timi cu a fiang. Hi pa hi hmantlak ding minung a si timi a pakhatnak ah Pathian a hmu cia. Hi cumi cu um hrih aw sehla, hitawkah Gideon in Pathian a hman tum tikah Gideon in ziang a hmu aw ti le, "E khai, Bawipa, keimah i hman ding a si ahcun kei ngelcel cu Manasseh miphun lakah ka sungkhat pawl ah a ṭawnṭai bik kan si," a ti. A ṭawnṭai bik kan si ih, cu lawng si loin keimah hrimhrim hi kan sungkhat pawl lakah mi farah bik kan si, tiah khan, mi farah bik ka si, tiah Pathian hmaiah hmuh a lo ding. Hitawkah keimah in thazaang ka ngahnak zir dingah run lo hlawm ka duh vemi cu ziang si ti le, hitawkah Pathian ih in hman dingmi minung pawl hi a hleice in Pathian hmaiah kan cahnak le cun kan lennak pawl hmuahhmuah hi a lang a si ahcun hman a har ngaingai timi a pakhatnak ah ka hmu. Pahnihnak ah cumi lakah a um thei lala mi cu ziang si ti le, a hrekkhat kha mah le mah phahniam awknak timi kha a lang theimi pakhat a um ve. Hitawkah ziang ka ti ding, Gideon khal cu a ṭih ruang tla a si thei. Ziang ti le Midian mi pawl, ral pawl cu an tam tuk timi kha an thei ringring. Cutikah a ṭih deuh thawhhang maw a si ding, a phahniam maw a si ding, cumi cu kan thei lo ih, khai Midian ral pawl neh dingah cun a von zoh awk tikah, amah lawng cu khai a cahnak timi Pathian ih mi cak te a hmun ah a cahnak pawl hmuahhmuah kha a hmu thei nawn lo. A tha kha Pathian hmai a von zoh awk tikah cun a mal tuk thlang, an farahnak a von hmu, mi ṭawnṭai an sinak kha a von hmu. Hitawkah a lang theimi cu Pathian ih in hmannak dingah mah le mah phahniam awknak le cun Pathian ih in hmannak dingah kan lennak, kan fimnak timi kha Pathian hmai zianghman an si lo timi mah le mah phahniam awknak kha pakhatnak ah kan zir theimi a um. Gideon kha mi ralṭha a si timi cu Pathian a thei. Tulai kan ni si bang sehla, "Ei, nang hi na cak pam a si," an ti ahcun, "Ah, ha," ti ih a ti aw ding pawl hi minung kan tam zet cu maw? Cun Pathian khal in mi ralṭha na si a ti tikah, Hiti minung lam ih kan ruah awknak cun, ai, kei hi ka cak ngai mang hnga, ti ih tho lui lo ding pawl hi tampi kan um ding. Cunan cutin a tho ngam lo ih Pathian hmai cun, keimah hi Pathian hmai hi mi cak ka si lamlam lo ding, hi Midian mi pawl neh dingah cun, timi kha a thinlung ah hahniam awknak hmaisabik a lang ih cucu, a ṭih ruangah a va si hmanah kannih hrangah pakhatnak ah cun Pathian in ka lo hmang duh in ti ve ten, Kawhhran in kan lo hmang duh in ti ve ten, nubu pawl in kan lo hmang duh in ti ve ten, mino hrangah kan lo hmang duh in ti ve ten kan theih dingah cun kanmah le kanmah kha hmaisabik ah hahniam awknak timi a um si ahcun Pathian in mi hmang peh vivo timi kha pakhatnak ah i kan zir dingah ka duhmi si. Pahnihnak ah porh hahniam awk a um thei. Ṭihnung ngaingaimi pakhat si. Cucu ziang si ti le kan rualpa, hitawkah a ra tlawng ih nan hnenah khawm maw khawm lo ka thei fiang lomi Bible tlawng ih siaci pa Reverend Loha Ling kha. Khami khi mi ṭawng thei zet pakhat si ve ih a paw cua le auh cua timi kha a nei ve. Cucu nan cing lai ko ding ka zum. Hitawkah a paw cua timi le auh cua timi kha. Ih a sim ṭheumi ziang si ti le minung hrekkhat hi porhawknak kan ti tikah, pakhat in nang, kawhhran upa ṭuan aw he tiah in run fial ding, ei, kei ngai cu, ka ti thei lo ding timi kha um. A hrekkhat cu ti thei lo ngaingai ding kha thil a um. Ti thei lo ngaingai ding ih, voi teimak a um. Cun a hrekkhat cu khakha khai kan rualpa siacin a ti ṭheumi kha, cuih ti thei ngaingai lomi, voi kha porhawknak a si lo. Cunan a hrekkhat in kan timi cu duh le duh khai in run ti ruang, ai, kei cu zianghman ka si lo ding ti ih thinlung te ih duh fawn si. Cule ti thei lo ding vek um pawl kha auh cua a ti. Cule a paw cua timi cu mitui kan ti vekin a cak ha in ti seh le, ai, kei ka cak ngai lo ziang. Cuihsin a hmel ṭha ha in ti le hnizuam zawn, ai, kei mi ṭha ngai hmang ha ka si ti kong e um thei pawl kha maw? Ei kha vek pawl kha a paw cua ti. Cuihsin a minung ti cu kanmah ih kan theih ngaingai lomi hman thei zet le kisim ti vek kha kan um. Cuvek pawl kha a paw cua ti a run ti hitawk kha. Pathian ih in hman zik tikah thil tampi a um theimi cu hitawk kan rualpa ti vekin auh cua ih a cuami a um thei. A paw cua sawh lam cu in run fial ve te, a paih tuk lam, kan paih tuk lam ṭheu ih kan paih tuknak lamah mi sit ril tluk tiang ih a tuah paih tuk khal kan um. Cumi cu khat lamah paihnak zawn khalah a luan tuk ih paih kha ṭhat lonak um ih, hitawkah hrekkhat kha kan paih zet ko na, a sungthup tein kan duh zet hnan mi in run fial seh, ai, kei in ziang ti thei ka siak lo. Kei cu in fial aw hlah ti ih ummi auh cua timi kha um thei. Khua cu kan sim lo ding e, pastor pawl le evangelist pawl cu, pakhatte kan va hmuh si le misim kha kan hmang ṭheu ih. Cucu khua ka run sim pang si le, taza tla in cuai pang ding ka sim lo ding. Khua pakhat ka umnak ah Khrihfa cu hitin kum 2 veikhat a hril aw an um, kum 3 veikhat a hril aw an um ṭheu ih. Hril awknak ah, "Ei, tukum cu ka bang tuk hrang aw, kei cu hril nawn lo hlah," tiah thungai tein in ra ti hmang te ka ruat. Kei le, ziang ka ti ding, pastor ka si ruang maw cu ka thei lo. Hi mi in, ei, in porh a si khal le, in porh ngai maw ti khal ka thei cuang lo, in porh lo si khal le, riahsiat khal ka thiam cuang lo. Cuihsin ka lungawi si khal le ka lungawi, cun tampi sim khal thiam cuang lo. Cuihsin ka lungawi ciamco lo khal a si le, a ziang ti um ciamco lo. I khat lamah ka ti le cu, mipuitling ka si ti sehla, mipuitling ti ding ngaingai cu ka si lo ding nain thuthuh duh lem lo pawl ka si. Thinlung sung ih um lomi ṭong ciamco pawl ka si lo. Cun, mi an cin ding tiang ih nampi va ti ciamco pawl kha ka si cuang lo. Cuihsin hmaiton ih kan ti awk si khal le thincing khal ka nei cuang lo. Hmaiton ah tuah in ti awk la ka thincing cuang lo ding. Keimah khal thukte ih ngiar aw nawn ih um hnakin hmaiton ih ti awk ta tak a ti, cuihsin, palh si le, ka palh si khami ruangah ti ih ti duh pawl minung ka si. Cuvek tete kha si. Cutikah cumi in ra sim tikah ka hnenah khan a ra ti leuhleuh tikah kei thungai ah ka ruat. Cule upa pawl hrekkhat khal in, anih colh a duh tiah khan in sim phah tikah, colh a duh ngai si ahcun midang kan thleng kei cu tiah khan ti. Anih a rak si lo, auh cua kha rak si. Auh cua rak si ngelcel ih a thinlung zet a rak duh tuk ziarmi kha rak si tikah, hei, anih duh dan cun kha, ai, kei ka theih thei nawn lo ti a timi kha, hei, nangmah in na ṭuan lo cun kan um thei lo ti va lem duh aw. Cumi kha kei ka rak theithiam lo. Ka theithiam lo ih cucu upa pawl hnen khalah a sim tikah cu upa pawl khal in, ai, cuti a ti lo ziang ka ti. A si ngai ke, a ṭuannak le rei thlang i ziang khal kan sawm kei cu tiah kan rel khawm i, kannih cu ziang a thinlung sung i a auh cu kha kan rak thei lo i kan thleng ngaingai lo. Cu cu khawm duh nawn lo. In hril lo. A ngaihnak um lo, sayapa in Khrihfa upa pawl kha rak sim thluh sim ti kha keimah ti thlang aw. Kha auh cu ti hi ka rak thei dah lo si ka van ti. Ziang khal le, aw, si ngai. Nangmah ka bang tuk na ti ruangah ka ziang khal le in ngaithiam aw. A ṭul um si le, in bawm thotho ding tiah khin kan le maw in nuam te. Thlakhat lenglo hnu lawngah khan a rak khawm sal thei. Ui cucu hi tawkah kawhhran sung in hnaṭuan timi ah tui ka ti zo vekin kan rualpa i auh cuah ti vekin kan thinlung cu duh zet fawn si kha vek i teimak awkter ciamco kha thil tampi um thei. I cumi ah khan kawhhran sung i hna kan ṭuan dingah cun a pakhatnak ah ti zo vekin Pathian in hnaṭuan in fial ding ve te cun Pathian nih mithmai lawng kan zoh ding i kanmah i fimnak le kanmah i sinak pawl hmuahhmuah kha kan phah niam ta ding i cumi a si ahcun Pathian nih a duh dan vekin hna a ṭuan thei ding. Pahnihnak ah tui ka ti zo vekin Pathian in in fial duh ti kan theih hnu a si ahcun auh cu an teimak awkter a ṭul lo. Kan ti thei ding tawk kha aw, Pathian na duh dan te ni hmang aw ka ti thei tawk ka ṭuan ve ding tiah khan pek awk mai ding si. Cumi pawl kha kawhhran sungah damnak le Pathian hna kan ṭuannak dingah a tluang thei zet timi kha hi tawkah Gideon hnen ihsin kan zir theimi um i cucu pakhatnak ah hi tawkah nan ron zir ve dingah ka duh zet. Cuihsin pahnihnak ah Gideon in hniksaknak a tuahmi te um i, hi tawkah Gideon in hniksaknak a tuah i Israel miphun pawl cu nan theih vekin thuanthu vekin kan rel a si le annih cu Israel mi pawl in hmuhnak an hmuh ta ruangah Pathian an zum timi cu kan theih ringring a si. Greek pawl in fimthiamnak in an thluak in Pathian an hawl. Judah mi pawl in khai Pathian in mangbangza a tuahmi an hmuh tin an hmuh lawngah Pathian hi a cangvai ngam a si timi an zum i, aw, kan Pathian hi zumtlak a si ti hmufang an si. Cusi hi tawkah kannih Israel thar pawl cun kan zir dingah hi tawkah Gideon in hniksaknak a tuah cu maw? Keimah i hmang duh ngaingai si le, a ti i, hi tawkah methuangte kha a that i, sasua kung hnuai ah a hei keng i a suang i, cule cumi a suanmi kha thilnu tel lomi sang thawn a phur i, bawm in a phur i, sasua kung hnuai ah a va ret i, cule Pathian in a fial thotho i, na sa kha lungto parah ret awla, cule na sahang kha toi aw. Na sahang na toi ṭheh ding i kha ti hnik aw a ti. Pathian vancungmi cu a tawi zong kan sim si le, a funghreu in a ron tok i, khai a sasua, a methuangte urmi kha kang. Cucu Gideon i a hniksakmi kha Pathian a langnak si i, amah le ngenge cun a ze. Pathian hmaiton in ka hmu i, hi, tiah khan lungphang in a au kha kan thei. Sinain Pathian in a timi cu ziang si ti le, hihi Pathian hmaiton in ka hmu a si tiah mangbang in a au nain ziang a ti le, Pathian in Gideon hnenah phang hlah a ti. Phang hlah, na thi lo ding tiah hi tawkah a run ti i, aw tiah khan Gideon in ziang lung kha, biakṭheng kha a din hngehnge i cucu Jehovah Shalom tiah khan min a sak hngehnge. Hi cumi te ah hi tawkah Gideon i a sannak pahnih a um lai. Bawipa i hmang ngaingai ding a si le a ti. Hmaisa ah khai a thil a thawinak kha meisa alhter. Cunah aw, i hmang ngaingai ding si hi ti pakhatnak. Pahnihnak ah a von san lala mi cu ziang si ti le, Bawipa, zaangfah tein ka lo bia hrih ding. Tuuhmul ka retmi kha, fangcilnak i tuuhmul ka retmi kha ziang kha si le, a tlun lam vial dai tla dingin ron tuah aw. Cumi si le, i hmangtu ding ngaingai na si ka lo thei ding a ti. Pathian khal a thinsau, a tlun lam vial dai ron tlakter. Ai, Gideon khal cu ti le la, ai, zaangfah tein tuṭum ka lo bia hrih ding. Veikhat te cu i ngaithiam aw, ti lala. A si le, a ti, tuuhmul kha khai fangcilnak i ka phahmi kha, a tuuhmul cin lo riai tein a hnuai leilung tu sawn kha hnawng ti raw, tiah a ti lala. Pathian a thinsau ve, a hman duhmi minung a si i, cutin Pathian in vei hnih tiang a ron tuah, vei thum a san tum lala. Hi tawkah zir ka duhmi cu, Greek mi pawl in fimthiamnak in Pathian an hawl. Cuvekin Israel mi pawl kan ti rengmi pawl, Judah mi pawl in an mit in an hmuh fial fial lawngah le Pathian in tirh a fial tikah himi cu Pathian ka si ti a piah fial fial lawngah khan cucu an rak hawlnak si. Sinain tuihsun ni Israel thar a simi Pathian ih run tharmi pawl cu Pathian in tirh in fial, Pathian hna in ṭuan a si ahcun san a ṭul nawn lo. Feh mai aw, feh mawngmawng mai aw. San ding a si lo. Na san tam pang a si le na ninghannak ding tiang tla kha a rung suak pang ding. Curuangah kan Pathian cu san a ṭul lo. Pathian in duhdawtnak thisen in in run hawl ti kan theih hnu cu, khai thisen in leimi pa kan si ahcun khui vek khalah kan feh ngam pei. T. L. Osborn in a timi pakhat te ka run rel duhmi cu, hell ram tiang ka thleng ding si khale ka thleng ngam a ti. Khuitawk hi thihnak horkuam ih kan thleng ding si khale Pathian thawn kan si ahcun kei cu ka feh ngam e a rak ti cu. Tlun ih kai ih meisa sung ih um ding khal Pathian thawn um ding cu ka poi lo. Leihnuai ih thihnak horkuam sung ih kan um ding si khale Pathian thawn, Jesuh Khrih thawn um ding a si takah ka feh duh lo ding ti T. L. Osborn Pathian thusim hminthang in a rak simmi vek kha si. Curuangah tuihsun caan ah khai Judah mi pawl ih Pathian ih ngaingai na si kei maw ti an san reumi san a si nawn lo. Tu cu Pathian in ziang vek ih feh in fial si khale, meisa sung ih feh ding si khale ngam ding si mai. Ngam ding kan ti tikah T. L. Osborn a ti duhsannak kha Pathian in meisa sungah cun i fehpi lo, hell sungah i fehpi lo ding ti a fiang tuk ruangah a si. Cuihsin thihnak horkuam ah i fehpi lo ding timi a fiang tuk ih, sinain Pathian a rinsan zia kha thihnak horkuam ih feh a si, Bawipa thawn feh ahcun thihnak horkuam sung khalah ka feh ngam ding a ti kha. Curuangah tuihsun caan ah hi Israel thar pawl cun Israel hlun pawl ih hmuhnak le an theihnak le an mit ih an hmuh hnu lawng ih Pathian an zum vek kha si nawn lo ding. Tu cu mit hmuh lo Pathian a zummi kan si, mit hmuh lo zumnak in a fehmi kan si ruangah khuitawk ih thleng ding kan si a si khale, T. L. Osborn ṭong in hell sungah va feh aw ti ih Pathian in fialmi a si khale feh ngam ding si mai, feh tul to mai ding si ko. Curuangah kawhhran sungah ziang vek hnaṭuan nor aw a lo ti si khale nor tul to mai awla Pathian thawn nan feh paoh a si ahcun meisa sung khalah nan feh thei mai ding tinak si ko. Cun meisa sungah lo fehpi fawn lo ding cu. Meisa sungah lo fehpi fawn lo ding, amah in a lo hruai ding timi tu sawn kha si ih, curuangah tuihsun ah Pathian kan san tluai tlo rero lai ke, san ding si nawn lo. San lo in kan feh mai ding. Pathian in hna in fial hnu cu kan feh ngam phot a si ahcun, amah in kan tuar thei lo ding tiang harsatnak lakah sungah meisa sung feh ṭul ro tiang khal in fehpi cuang lo ding timi kha T. L. Osborn ih a rak hmuh fiang vekin tuih caan ah cucu Pathian san rero duh hlah uh, in fialmi pohpoh kha ngam takin amah thawn kan feh tlang vivo pei timi kha hitawkah Gideon ih Pathian Israel mi daan vek ih a rak san reromi kha cu kannih Israel thar pawl hrangah cun a ling a let thlang a si timi te kha hitawk ihsin kan run zir dingah ka duh. Le kan feh vivo hrih ding ih, hitawkah Pathian hruainak hmaitawn in ka hmu tiah a khur ti si cu maw? Cucu ziang, Israel mi pawl in ziang thuanthu an nei ti si le khai, cauk uk nga nak maw, thukham hlun sung ih Torah ti ih uk nga an rak timi Genesis ihsin Daan Peksalnak tiang. Khami uk nga sung nan siar a si le annih Israel mi pawl cu Pathian mithmai ton in a hmumi pohpoh cu thihnak si ti kha si ko. Israel mi pawl Pathian mithmai ton in a hmumi pohpoh cu thih ding. Pathian Moses in a rak timi cu Pathian hmai a hmutu hmuahhmuah an thi ding a ti. Cumi kha thukham hlun sung ih a rak ummi si. Thukham hlun kan ti tikah Pathian ih amah ih a rak hruai lai zi, Bible ih a rak zirhmi si. Sinain hitawkah a langfiangmi cu ziang si ti le Gideon a run hruai lai fangah Gideon khal le a thinlung te cun khai, Pathian ih vancungmi ih thil tuahmi hmaiton ih a hmuh ding kha cun ka thi ding timi a ruat thlang, a phur si mai. Ziang ruah ti le an pupa ih an zirhnak khai hi Bible thu panga sung ih zirh ahcun Pathian mithmai hmuh keel a si lo. Pathian mithmai hmutu pohpoh cu thih ding a si timi daan ih a rak zirhmi kha hitawkah cumi cu a thinlung sungah a ciah. Cutikah khai Pathian vancungmi ih a thil timi, a thawinak tuahmi kha a run tok ih mei alh a hmuh thlang tikah, "Eh, na heu, ka thih lo ngaihnak um lo," timi kha a ruat ti a fiang, a phur, a cang ṭha a phur kha si mai. Cutikah cun hitawkah ziang si ti le na thinphang hlah tiah Pathian a run ti. Cutikah daihnak tu sawn kha a run ti ih hitawkah biakṭheng a run ti ih, "Hnangam dai tein um aw, na thi lo ding," tiah Pathian a run ti tikah, hi cang 25nak nan siar vivo si le 24nak tiang khan a van siar awla, hitawkah a van ti ding ih, "Eh, cuti si ahcun Pathian hmaiton ih hmuh ih thihnak a si mang ti ka rak ruahmi cu daihnak sawn a rak si ua," a ti, biakṭheng kha Adonai hminsinnak ah Jehovah Shalom tiah khan a ti. I cucu hitawkah Pathian a hmu ngaingai taktak cu Israel thar pawl kannih hrangah cun daihnak a si timi kha hitawkah in hmuh fiang. Israel hlun pawl in Pathian mithmai hmuh cu thihnak an ti sinain Israel thar, Pathian ih hril tharmi kannih pawl hrangah cun Pathian thawn ton aw ngaingai, Pathian hmaiton ih kan ton ngaingai si ahcun kan thinlung sungah daihnak hnangamnak Jehovah Shalom timi a ti. Cu ihsin kan hnaṭuannak le kan thiltinak ziangkim khalah daihnak thawn a um dingmi kan si timi kha si i, hitawk khalah hna kan ṭuan tikah Shalom timi kha hitawkah thuanthu a thei pawl cun nan thei ding i, hitawk i ralkap pawl in salam an pek aw rero mi hi himi Shalom ihsin a rami a si an ti. Salam, Shalom ti kha si cu maw? A ngaingai cun hi ralkap pawl salam an pek awknak kha ka kut sungah letnet pakhat hman ka ret lo. Letnet um lo tinak si. Cumi cu hitin salam an pek awk tikah daihnak khatlam zong kan sim a si le Hebrew ṭawng in Shalom an rak timi kha hi daihnak, kei in ka kut in zianghman kenmi ka nei lo, ka lo upat. Hitawkah kei in zianghman lo tuah mawhtu ding ka si lo, ka lo upat a si tinak ah tu hi Mirang nih a rung feh vivo tikah salam pek awk tiah a rung suah vivonak kha si. Curuangah tu hi hitawkah kan zir ve dingah ka duh vemi cu Pathian thawn a tong awmi ngaingai cu kanmah le Pathian thawn kan ton awk tikah thihnak si sawn lo, nunnak, thinhnangam daihnak timi a suah sawn bangtukin tuisun ah kan Khristian unau pawl khal hiti i kan biak aw le hmunkhat i hna kan ṭuan tlang tikah salam pe aw ringring dingmi kan si. Kan thinlung in salam a pe aw ringring ding i Pathian thu in salam keimah in ka kut sungah nangmah lo tuah mawh dingin zianghman letnet kenmi ka nei lo. Pathian thu lo a dang kenmi ka nei lo ti i kan cibai awk ding hi a thupi ngaingai. Cucu tuisun ah hin minung tampi kawhhran sung khalah hausuak her her i kut in le salam pek, kut ah zianghman kut ken ka nei lo, sinain thinlung sungah cun hausuak her her i tor kan um thei ringring. Cumi hi kawhhran tampi ah thil um thei. Cuvekin hitawk khalah Indiana sung i a ummi tawk lang Christian Church sung khalah minung kan si sungah cun cui thil hi tampi a um theimi si ringring. Hmailam khalah tuah nan thok pek kan ti pei maw hi, minung malte nan si lai kan ti pei maw, hitin nan thok rero i nan fehnak lamtluan ah a thar deuh lai a si ahcun a nuam zet tla si thei. Sen cumi lamzin kha kan tong lo ding ti theih si lo. Curuangah hi tawk i kannih i kan hman vivo dingmi cu hi kan kawhhran sungah cun Pathian i pekmi, Thlarau i pekmi si bangtukin Pathian in Shalom tiah thluasuah in pek zomi daihnak umnak, Pathian thawn tonawknak hmun a si zo vekin hi tawk sung a ra lutmi hmuahhmuah, Khristian mi pawl hmuahhmuah khal kha tui kan ti vekin ka kut sungah kei in hriamhrei lo tuah mawhnak ding lo, Pathian thu lawng um, ka lo upat a si, ka lo duhdawt a si, na hnenah daihnak um seh timi umnak ding kawhhran a si theinak ding hi hmailam ca hitawk i Kirian le Pathian an tonawk i thihnak i a ruahmi kha daihnak sawn a si. Hi hitawk i Falam Christian Church cu mi pawl daihnak an hmuhnak ding, mi pawl hnangam dai te le thinnuam te an rong luhnak ding kawhhran a sinak ding kha cumi cu hitawk i Kirian le Pathian tonawknak ihsin kan zir theimi si. Cumi cu rong si vivo hram seh timi kha hitawk ah hi Kirian thawn kan zir awk duhmi sehla. Cule hitawk ah kan hong feh zual zo ding i hitawk ah neta deuh i kan von ti duhmi kha kan feh thlang ding. Hi hitawk karlak ah um vemi cu hitawk ah Midian mi pawl neh dingah ziangha Pathian a hman timi te kha kan hong feh thlang pei. Hitawk ah bung 7 kan hong thleng thlang ding maw? Hi a tlangpi in a passage pi i Bible hitawk i kan zir dingmi keimah i thazaang ka ngahnak te ka run lo hlawm ka ti ruangah passage pi in kan feh hrih ding. Bung 6 ihsin bung 7 kan thleng. Midian mi pawl nehnak dingah Gideon nih a milai pawl kha ziang a ti ti si le, cang 7 nan von siar ding i cang 2 cang 3 ihsin von, bung 7 cang 2 cang 3 kan von peh a si le, na milai pawl an tam tuk, keimah hnenah ṭhangṭhatnak si sawn loin anmai thazaang i neh ah an ruat aw pang ding, na milai an tam tuk, tiah khan ṭihnak a neimi pawl cu kirter ṭheh mai aw, tiah Pathian a ti. Midian mi pawl ral nehnak dingah. Cutikah cun kan von sim vivo si le, ṭihnak a neimi pawl 22,000 an kir i 10,000 an tang ti kha si. Gideon i ralkap pawl cu 32,000 an si ti cu a fiang in ah. Hitawkah a von ti i, hitawkah a thupi zetmi pakhat cu Pathian in mi porh aw a duh lo timi a fiang. A hmaisa ah mi porh, a paw cuar, auh cuar neimi pawl a duh lo kan ti zo kha. Hitawk khalah a ti hrihmi cu Pathian ih a phan bikmi le a mi hruaimi pawl sungah a duh lo bikmi cu anmai thazaang cahnak, anmai fimnak, anmai nehnak an ruat tawh ding, tluang an khawng pang ding timi hitawk ah a duh lo. Tluang khawn a duh hrimhrim lo timi a fiang. Curuangah na ralkap pawl 32,000 hi an tam tuk. Curuangah ṭihnak a neimi pawl cu kirter men aw, tiah khan Pathian in tawkah hin a ti ih tawkah 22,000 an kir ih 10,000 an tang. Cule cumi lawng si an tang hrih ih a duh hrih lo Pathian in kha an tam thotho lai. Na hril hrih ding a ti. Na hril hrih ding, tiva feh aw hai sehla uico vekin tidai kha sumpi in a liakmi pawl kha ka lo hrilsak ding. Cule khukbil in ti a inmi pawl kha ka hnong hrih ding, tiah khan a sim sal. Cu ngaingai in tidai ah cun an va feh ih uico vekin sumpi in hitin a liak in a liakmi pawl kha 300 an um. Ralkap 10,000 sungah 300 lawng a hai. 300 kha pawl lawng an si ding. Culo hmuahhmuah pawl cu na tlungter ding, tiah Pathian in a ti. Pathian in a ti ih hitawkah a langmi cu ziang si ti le kawhhran pakhat a ṭhatnak ding, cuihsin Pathian in leilung tlun pumpi a merhsuaknak ding khalah Midian mi pawl ral nehnak dingah minung 32,000 sungah 300 a tawk a ti. Mi porh aw pawl 31,700 si maw? 300 in kan hnok si le cu, cu tla ka sual duai dau lala ke. Cucu nanmah te in thlak lo pe men nan maw? Cu 31,700 cu an um liai liai ih ral an va neh ih, kan cak ngai, kanmah in kan neh ti ih porh aw nawn ih, keimah ka fim ruangah, keimah ka thiam ruangah si kan kawhhran cu a ṭhanso ti pungsan ih ral nehnak kha an va ti ding kha Pathian a duh lo ih 300 te la si mai. Curuangah hitawkah kawhhran sungah a ṭihnung zetmi pakhat cu ziang si ti le minung hmin a sunglawi tum ringring a si le Bawipa in a lungawi lo ringring ti kha run thei hram uh. Curuangah kawhhran kan hruai awk tinten hai a thawk in kan ti zo vekin, auh cuar le a paw cuar tel lo mi phah niam awknak taktak in kawhhran kha din a duh ih, cuihsin minung kan tam liai liai si, member tam liai liai kha a thupi tuk lo timi kha Pathian a sim. Member tampi ih Pathian a rinsanmi cu a duh. Cumi cu kan a lo theih lo si. Sinain member tam menmen kha thupi tuk ah kan run ruat ih, cule kan member a tam ti ih thil kan vun ti khal le kan tam ruangah ti ih, kanmai thazaang ih neh ih kan ruah dingmi Pathian a duh lo. Curuangah member tam liai liai ih zianghman ṭhahnem lo hnakin minung 32,000 ih ṭihnak a neimi le a porh aw dingtu pawl hnakin minung 300 te si kha a duh sawn. Curuangah kan kawhhran ah kan mal timi thanaunak tla minung in a um pang thei. Cumi kha a thupi bikmi a si lo, a hrampi a si lo. Tam hi a thupi lo ti si sawn loin, tam hi a hrampi si sawn loin, Pathian ah thutak in a dingmi, ral a ṭhami, Pathian duhnak taktak a phah awtu pawl kha Pathian in a hmang duh timi tu sawn kha ka sim duhmi si. Pathian ih hman ei, Pathian hnenah a pe aw duhmi ngaingai pawl, cumi pawl kha minung malte an si khal le leilung tlun a merh thluh thei timi Jesuh Khrih dungthluntu pawl paziat sawn si. Judah Iskariot cu tisa khoh kan ti pei cu ti. Cumi ah minung 11 an tang ih cumi in leilung tlun an run run le ti Pathian thuthang kha a karh tai thotho. Kha kha Pathian in kawhhran thuanthu in rak sim ciami si. Hitawk khalah ral tampi nehnak dingah minung tampi ih a porh aw pawl tampi le a ṭihkhur pawl, Pathian rinsan hnak hnai lo pawl tampi um hnakin minung 300 hi nehnak ah ṭha sawn ih cumi pawl in Pathian thangṭhat ih lungawi thu an sim pauh ih nangmah ruangah a si a titu ding minung lawng a duh ti hi tawkah a fiang ngaingaimi si. Cucu hitawkah kawhhran thu khalah minung thu ah maw, minung kan si vekin tam kan duh ih kan hong tam vivo cun a nom khal a nuam. Sinain cumi hi thupi bik le kan tumtahmi si hlah seh. A thupi bik le kan tumtah dingmi cu Pathian a rinsan ih Pathian hnenah thutak in a nung ih Pathian thu in in hruai theitu ih Pathian ah thutak in Pathian hmai ih duhnak taktak thawn a nungmi cumi kha hitawk kan kawhhran ih kan thupi bik a si ding ih cumi a thupi biktu pawl cu tampi khal a lo pe thotho ding sawn. Cumi si. Tampi kha Pathian thu lo nan duh a si le a lo pek a si khal le hnaihnoknak um ding. Sinain tampi si sawn lo ih a Pathian thu tu sawn le a minung ih a thutak tu sawn khua nan ruat a si le Pathian in a duh sawn ih a nan minung kan ruah lo lengpi in minung tampi khal lo pe leh thotho ding. minung ṭha ṭha lo pe leh thotho sawn ding. Cumi tu sawn kha minung in kan thei ṭheu lo ih kannih kan rang tuk ṭheu ih minung Pathian duh dan lo pi in khua kan khang ṭheu tikah kan duh hi ziang ka ti ding. Minung ṭhi ṭha lo tiang tla kha va hawl awl te cu si lo maw? Minung siava tla va khawn ciamco awl te cu hnaihnoktu tampi tla va khawn awl sawn. Pathian thu tu sawn ah ding awla Pathian thu ih nan din hnu hnu cu Pathian thu a hmui ding ih Pathian thu a duhnung tu sawn ding minung an lo pan murmo sawn ding. Pathian duhtu pawl in an lo pan sawn ding. Cumi cu a hrampi tu sawn si deuh ringring ti kha kan theih dingah cucu run lo forh ka duhmi si ih netabik si thlang ding maw? A netabik ah cun ka sim duhmi cu khai Pathian thu ih thil an tuah dan kha kan zoh ta ding. Thil dang zianghman pekmi a nei lo. Midian mi pawl rak nehnak dingah mei inn kan ti ding ih maw? Meisa vannak thawl a ti maw? Hitawk ah cun a tawi zawng te kan sim ding thei ding a si le cu mei inn kan ti mai pei. Mei inn van cia nan keng ding, tawtawrawt nan keng ding ti lawng kha si. Mei inn van cia tawtawrawt a kengter tawi zawng kan sim si le. Cuihsin a veihnihnak ah tawtawrawt an phaw ciamco ding ih an riahnak kimvel ah nan vel ding ih cule tawtawrawt nan phaw ding. Cule nan bel, nan thawl, nan meisa inn vannak thawl kha nan khuai ding a ti. Cuihsin nan au dingmi cu ziang si ti le Bawipa hrang le Gideon hrang ralnak cu hmuah nan au ding a ti. Mak tiah law. Pathian thu tla hi khatlam zawng kan ti si le cu aatthlak ka ti. A lo lang zet dek tla bang. Cucu ral nehnak dingah meithal ṭha ṭha pe sawn lo, nam ṭha ṭha pe sawn lo ih a cui thawl le meisa vannak mei inn le a tawtawrawt phawt le a cumi el khuai fial cu a va mak ve. Cucu si Pathian ih a nehnak timi le Pathian ih cahnak huham in peknak taktak timi cu minung kan ruahmi thil thupi zetzet hi Pathian ih nehnak si bik lo timi a fiang tuk. Pathian kan rinsan ngam ngaingai si ahcun khai bel khuai kha in fial men ih a thil dang si lo. Bel kha, khai thawl kha va khuai tak a ti, tawtawrawt phawt men ih, Gideon le Pathian hrang ralnak ti va au rero ding kha si. Cumi cu mifim pawl hrangah cun aatthlak an ti ding. Mifim tuk pawl hrangah cun aatthlak an ti ding. Sinain Pathian thu ahcun aat a si khale Pathian in fialmi pohpoh kha hitawk kan tuah men pei, thawl khuai an ti le thawl kan khuai men pei, tawtawrawt phaw in ti le kan phaw men pei si. Cuihsin Gideon hrang le ralnak kha ti kan au rero ding ih a cumi kha in fialmi kha kan au ngam ngaingai a si le Pathian in nehnak in pe ding. Culo ih fim keukeu ih cahnak lang keukeu ih thil ti theinak hmuh keukeu ih ai, hi vek cu a si thei zik lo kan ti a si ahcun ziangtik hmanah Pathian in hmang dah lo ding. Sinain Pathian ih in hmannak ding cu Baibal ah in fialmi thil phunphun a um ih cumi in timi parah tui kan ti zo vekin hi Indiana Falam Christian Church pawl ih an ṭhansonak dingah cun khai bel khuai men le tawtawrawt men au le tawtawrawt phawt kha in fial a si le kan phaw meumau men pei. Kan kiang ih ummi pawl hi pawl hi an va aa ve. Ti in zoh rero si khale Pathian hmai cun kan aa mai ding. Kan aa mai ding. Cule Pathian in nehnak in pe ding. Curuangah Pathian hmaiah cun a fialmi, a ziang vek ih minung mithmuh aatthlak a si khale a fialmi pohpoh kan tuah men ding. A timi pohpoh kha amen kan ti men pei si. Cucun amah tu sawn kha rung cang lai ding. A timi amen thei pohpohnak parah Pathian a cangmi sawn si. Curuang hitawkah aatthlak zah mei inn khuai le a tawtawrawt phawt maimai le Gideon hrangah ralnak timi aa bang ih au lawlaw rero ding kha, a cu au hruihro rero ding kha si. Cucu minung mithmuh cun mi aa tla in ti ding. Sinain Pathian thu kan ti hnuhnu ahcun aa ko. Pathian thu ah, a Pathian thu lawng kan amen pei. Aa zetin min in ti ding, leilung mithmuh fing ahcun mi aa kan hlawh ringring pei sinain cucu Pathian a duh bikmi si. Tuzan caan ih kan simsunmi te Pathian in kan hrang ih kan ṭhatnak ding zawn ih khua a ruahmi a si ahcun kan zate hrangah kan thluasuahnak peksak hram seh. Amen.